الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Леррина махкахой. Тахана дуьнен чу хӀоьттина долу хьал, Ӏилма наха динаца дуьйцу, лоьраша дарбанца дуьйцу, вай Европехь болу, аренца болу нах сагатдеш дерг валар-висар ду. Къаьсттина цу Австрехь дерг дуьйцур ду вай тахана, Дала мукъ лахь. ТӀаккха нехан цхьацца хаттарш ду, уьш вай хьокхуза хьаяздина, царна Дала мукъ лахь жоп дала хьовсур ду вай. Иштта валар-висарах лаьцна сайна хууш аса эр ду, динах дерг Ӏеласа тӀехь эр ду. ХӀинца дуьхьал хаттар ду, стаг валар, Австрехь валар хиларх. Хьалха и стаг велча ахча вовшах а тухий, тезет а хӀоттайой, цӀа вахийтара иза. ТӀаккха хӀинца хӀара законаш хийцаделла, некъаш дӀакъевлина ду, цӀа вахийта йиш яц. ТӀаккха хӀун дийр ду? Масала, хӀинца стаг Австрехь кхузахь валар хилахь, и стаг оцу коронавирусо лазарах а доцуш, вукху лазарах велла велахь, иза хьалха шен ма-хиллара дакъа лийча а дина, марчо а хьарчийна, докъа ламаз а дина, дӀаволла йиш хир ю. Амма пхеа стагал сов докъа ламазехь цигахь хила йиш йолуш дац. ТӀаккха коронавирусах стагалахь хӀун дийр ду? Коронавирусах велла стаг оцу прямо оцу патологи чохь дезинфекционный меттел царна цара обработать вина, пропитать дина, цхьа специальный жидкость царна пропитать дина, кӀади юкъа а хьарчийна, оцу цинковый ящики чу а виллина, запаять вина, тӀаккха хьалур волуш ву, тӀаккха дӀаволла йиш хир волуш ву. ТӀаккха цхьаболчара хаттар ду. И некъаш хьаделлалца баттахь, шин баттахь, цхьана морг арина дӀахӀоттийна, цигахь латто мегар дацара уьш аьлла. ТӀаккха хаьттичи, оцу больницехь йолу патологи чохь кхаа кӀирнах латто йиш ю, и дакъа оцу похоронный бюроно шаьш дӀахьур ду аьлла. ТӀаккха центральный морг ю 10-й бецирка. Цигахь шин кӀирнах сов латто йиш яц, хӀунда аьлча цигахь церан бӀе метр бен яц. ТӀаккха и баттахь, шин баттахь и дакъа латта мега, ца мега аьлла, оха Ӏелас цунах дерг эр ду тӀехь. ТӀаккха, масала, хӀинца кхузахь и стаг дӀавуллуш хӀун мах бу, кош мах хӀун бу? Оцу кош мах 3800 бу, 3500 бу, 3800 бу, в зависимости от и похоронной организацешка хьаьжжа. ТӀаккха 10 шо даьлча хӀун хир ду оцу кошах вала дац хилахь? И даьӀахкаш дӀакхуьйсур ю, ягор ю, дӀа а кхуьйсур яц, ягор яц. Уьш кхидӀа каш ду церан даьккхина, цигахь волу директор ИбрахӀимас ма-баххара. Оцу бухахь йисина йолу и чалха шайга оццу чу дӀаюьллур ю. ТӀаккха и мега ца мега, и хьал муха хир ду аьлла, оцунна Ӏелас жоп лур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха берийн каш хӀун мах бу? Берийн каш до метра, метр болу берийн каш 2000 евро мах бу цуьнан. 10 шо даьлча иштта хьал долуш оцу берана 300 евро делур ду. И вала дац хилахь, цунна иза, и бойсина чалха оцу вукху кеш юьллур ю шен. Воккхачунна 10 шо даьлча 600 евро ду, берийн кашана 300 евро ду. ТӀаккха, масала, цхьацца берш, децо оцу турецкий цига фильмашка дӀаязбелла бу, иштта веллачу цӀа вахийтур ву аьлла. ТӀаккха и муха действовать дийр ду? Иза кхузахь стаг дӀаваллахь, и цига чекхдолуш ду иза. Юха и стаг хьа а ваьккхина цӀа вахийтуш, иштта хилахь цара оплата йийр йолуш яц оцунах. ТӀаккха, масала, эксгумаци, хӀинца цхьа зама яьлча и дӀабоьхкина болу нах, хӀинца и некъаш хьаделлачу кхунах тӀаьхьа цӀа вахийта мегар дуй, цӀа вахийтар хир дуй кхузахь, эксгумаци бакъо юй кхеран кхузахь долу хьолаца? Цхьа а проблема яц, и бакъо ю, цунах 1200, 1500 мах бу. Оцунах дерг и эксгумаци ярна, и дакъа хьадаккхарна, цунах лаьцна оцу Ӏелас жоп лур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха стаг оцу коронавирусах велла велахь, иза категорически хьаваккха, таханлера долу закон царна хьаваккха бакъо хир яц. ХӀунда аьлча май 15 цаьрга хаьттича, цара бакъо лур яц шаьш боху, и коронавирусах велла волу стаг эксгумаци ян. Шайн юристаш болх беш ву боху цара оцу тӀехь. Заман йохалла тӀехь оцу лоьраша цунах дерг и вирус мел еха а выяснить дина, бакъо яла мега бу, делахь тахана долу хьоло оцу коронавирусо виг эксгумаци ян бакъо хир яц. ТӀаккха магистрато иштта дӀавуллуш гӀо дой аьлла хаттар ду. Ца до. Ва масийтта шарахь цкъа цара дина дац, магистрато гӀо деш дац. ТӀаккха Каритасо хӀинца позитив йоцчунний, кӀай карта долчунний, 8-й, 15-й параграф йолу, царна 1300 лой, 1500 лой, шиъ делла меттиг ю, в зависимости от латта дуй, оцунга хьажа. Единственное, Каритасехь болчара царна гӀо до, а магистрато цкъа гӀо дина дац, я гӀо деш да а дац. ТӀаккха хӀинца и валар-висар хилахь, массеран а таронаш яц, хӀинца хьалха тезет хӀоттий, ахча вовшах тухура, хӀинца муха дийр ду? ХӀинца и стаг велла аьлла кхайкхам беш шайна, вай оцу кхайкхамца Оцу гергара цхьана картан номер, хӀума а чу а яздина, оцу чу кхуссур ю сообщение. ТӀаккха шаьш болболчохь наха оцу тӀе ахча даьккхича, Дала мукъ лахь, и вовшахкхетар ду цунна. ТӀаккха нагахь санна шайн хаттарш кхоллахь, оцу валар висарах лаьцна хаттарш кхоллахь аша, оцу тӀехь номер хир йолуш ю оцу бухахь. Аша оцу тӀе телефон тоьхча, сайна хууш информаци аса, Дала мукъ лахь, дӀалур ю шуна. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ХӀинца оцу валарх лаьцна динехь дерг хьахор ду вай, иншааллахӀ. Вайна ма-хаъара, шарӀехь велла стаг дӀаволла боху Дала. Вай оцунна тӀера дӀадовлур ду. ДӀаволлар стаг дакъа лийча а лийчийна, марчо а хьарчийна хила дезаш ду. Амма вайна тӀехӀоьттина долу хьалаца и стаг лийчо йиш яцахь, тӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха оцу ахӀлул хибра олу цунах, ахӀлул ихтисас, и лоьраш балахь, и цамгар йовзуш болу нах, цара и лийчош волчун дакъа кхераме ду, и лийчо мегар дац аьлла, Ӏедало вайна и лийчо бакъо ца лахь, цунна йиш ялахь, шарӀо тема де боху. Тема дан вай и бакъо яцахь, тема дар вайна кхерам бу алахь, тӀаккха и дакъа хӀокхеран Ӏедало ма-дарра хьарчо луш долу кӀадица дӀа а хьарчийна, хӀокхара дезинфекционный шайн жидкость долуш хаза дика хьарчош ду и, тӀаккха и оцу хьолехь и вай и гӀуллакх дича цунна кхачам бу, хӀунда шарӀо вайна далуш доцург тӀедуьллуш дац. Вай динарг вай хьоле хьаьжжина, иза кхачам болуш ду, шарӀо вайга дийна верг ларве боху, цамгарх, балеха, оцу дийна волчун ойла алсам ю, хӀунда аьлча дуьнен чохь бисбеш берш дийна берш бу. Велларг цунна хьал Делехь ду, АллахӀа цунна, иншааллахӀ, дикачу агӀор иза дӀадуьллур ду аьлла, кхочушдийр ду аьлла, вай цунна дог тешна, дикачу агӀор, хьуснул занн, дикачу агӀор АллахӀе ойла тидар вайна тӀехь важиб ду. ТӀаккха вайна тахана беза бутт бу, хӀара беттанаш, деза беттанаш нисделла вайна. ТӀаккха еза зама ю, и ун тӀедеана велларг шахӀид лоруш ву аьлла хьахийна меттиг ю. ТӀаккха шахӀид хилар хӀун ду цунна? ШахӀид хилар кхо тайпа ду-кх. Дуьненахь, эхартахь шахӀадат ду, дуьненахь, эхартахь шахӀадат дерг шен дегӀаца, шен сица, шен даьхница ара а ваьлла, Делан дуьхьа велларг ву. ТӀаккха дуьненахь долу шахӀадат ду. Дуьненахь долу шахӀадат, иза нахана гергахь шахӀид хилла велларг ву, и делахь, валар, цо арабаьккхина болу некъ Делан дуьхьа ца хилла, я цхьа даьхни дуьхьа хилла, я кхин цхьана зуламан хилла, амма нахана гергахь шахӀадат хилла дуьнен чохь, шахӀид санна дӀавахана иза. Кхана лаьцна къематан дийнахь Дала маликаша гучудоккхур ду цунна хьал. Эхартахь шахӀадат ву, эхарт шахӀадат шахӀид ву, эхарт шахӀид мила ву? Иштта хӀара санна ун даьржина, я кийрахь мел долу пехчаца хила и, я доӀахца хила и, кийрахь долу лазар ду и. Иштта лазарца велларг, иза кхана лаьцна дийнахь, эхартахь Дала шахӀидийн дарже хьалавоккхур ву. Амма велча иза шахӀид, гӀазотехь велла ву, шахӀидтахь лелаш долу ахькамаш оцу стага тӀехь ца лела, вай ницкъ кхачча, ма-кхоччура, вай ницкъ кхоччу барамехь вайга далуш дерг цунна тӀехь дар, иза ду вайна тӀехь. Цул совделла вайна хӀума Дала тӀедуьллуш дац, тӀаккха и велларг Делан карахь ву, цунна Дала мукъ лахь, вай дикачу агӀор ойла а йина, и шахӀид ву аьлла иштта лорур ду. ТӀаккха велла стаг, цунна докъа ламаз дар. Докъа ламаз дар, хӀокху махкахь хӀоттийна долу низам лелор вайна тӀехь ду, хӀокхара пхеа стагал сов дӀахӀоттуьйтуш вацахь, иза дика кхачам болуш ду, и дика ду, докъа ламаз дойтуш ду. Амма и докъа ламаз, и стаг дӀавоьллачул тӀаьхьа, оцу каше тӀе а вахана дан йиш йолуш ву, милла вевзаш стаг валахь, гергара стаг валахь, я шайна мела безаш стаг валахь, вай бусалба кешнаш долчу дӀа а вахана, виъ-пхи стаг вовшахкхетта, шайн лайначу хенахь тӀе а вахана, оцу каше тӀехь и докъа ламаз дан мегаш ду шуна, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ша да дина, вайна суннат дитина. ТӀаккха нагахь санна, хӀинца цкъачунна, алхьамдулиллахӀ, вай докъа ламаз дан йиш йолуш ю веллачун, кхана цхьа хьал тӀе а хӀоьттина, и докъа ламаз вайга Ӏедало ца дайтахь хӀокхахь, иза салатул гӀаиб олу цунах. Вай дойтуш долу, вай цӀахь болу гергарчаьрга хабар тоьхна, цӀахь болчаьрга дайта мегаш ду и. И стаг веллачу махкахь а ца деш, кхечу махкахь деш хилча, цунах салатул-гӀаиб олу. И хьал тӀехӀоттахь ду иза. Амма тахана, алхьамдулиллахӀ, вайга и докъа ламаз дойтуш ду. ТӀаккха и дакъа дӀадиллачу хӀинца Германехь ду моьтту суна, дуй, иштта хьал тӀехӀоьттина. Франция. Франция дуй. Моргехь барт. Моргехь барт бой, и дакъа дӀа а дуьллий, и некъаш хьадиллачу хенахь дӀадохьуьйтур ду аьлла, и хӀума Ӏеламнаха цунах лаьцна, муха олу, стаг велча сиха дӀавала везаш ву, мелла сиха, сихо ян езаш ю цунна, нагахь санна и стаг дӀавала цхьа дуьхьал дела, цхьа дуьхьало яцахь, я цхьа хало яцахь, и дӀавала аьтто балахь, и стаг дӀавала везаш ву, и дӀавалар хьалха ду, и дакъа дӀадахьийтар оцу тӀехӀоьттина долу хьале хьаьжжина бен хуьлуш дац. Цунна бахьана хила деза и дӀадахьа. Бахьана дацахь, и дакъа латтора, вайна и дозанаш маца хьадоьллу ца хаьа, хӀара ун мел дахлур ду ца хаьа, иштта хьадоьллур дуй ца хаьа кеста, тӀаккха иза дика дац. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхча, шайн цхьана бахьанца латтийна цара, цу тӀе а товжий, цхьаболу Ӏеламнаха латто мегар ду, бахьана далахь аьлла. И бахьана чӀогӀа бахьана хила дезаш ду, шарӀий бахьана хила дезаш ду, шарӀо къобалдеш бахьана. Амма суна цӀа вахьа лаьара тхайн стаг, суна и цӀахь хилийта лаьара цунна каш, я цӀерачарна цунна каш уллехь дезар бохург, иза бахьана дац шуна. ТӀаккха вай тахана ойла еш ерг дуьххьара шарӀаца дерг ду, тӀаккха вай лаам, тӀаккха хьехо безаш бу. Заман йогӀура и стаг хьаваккхар иза ду-кх, нагахь санна и хьаваккха бахьана далахь. И хӀокху махкахь висча цунна цхьа дагор долуш, иштта хьал далахьара вай иза хьа а ваьккхина, дӀавахьийта шарӀо и бакъо, и некъ бостур вайна далахь, хӀинца вайна билгалдаьлларг хӀун ду, Сайд-Эминца ма-аллара, и стаг, и цунна чарх хьа а эцна, кхечахь кашийча дӀайолуш ю цара, и мегаш ду. Иза а ду цхьана бахьана лелош. Каша шарӀехь оцу кашанчунна яккхий, даккхий лаьтташ хьалийцар, яккхий аренаш хьалийцар магош дац. Цу тӀе а тевжина кхузахь болу бусулба нах, бусулба нехан организацияса иза фатва делла, и чарх кхечахь чу йиллина, кхин стаг дӀаволла и меттиг яккхар, и некъ бу вай тахана. АлхьамдулиллахӀ, вай велла стагца цхьа а ишкал яц вай. Вай хӀара ун далле велла стаг дӀавуллуш вара, дӀаволла, массо а тайпа цӀа вахьийташ хилча хаза аьтто бара. ХӀинца кхин цхьа хӀума хийцаделла дац, хӀинца вай хьоле хьаьжжина вай и стаг дӀавуллур ву, вайга далуш дерг дийр ду, иншааллахӀ. ТӀаккха вай тахана ойла еш ерг, ойла еш дийна болчарна ойла еш ю вай. Дийна берш бу тахана вай ларбан безаш. ХӀокху Ӏедалехь, хӀокху Ӏедало хӀоттийна долу низам лардар, массо а адам лардеш, массо а маслахьатан, массо а нехан маслахьатан низам ду. И лардар вайна тӀехь ду, шарӀо вайга и ларде боху. ТӀаккха Дала Ӏалашдойла, Дала беллачарна гечдойла, цомгушчарна Дала маршалла дойла.